Oke, halo guys, kembali lagi bersama saya Rizal Firman Hidayat. Kali ini kita akan mencoba menginterpret atau menafsirkan apa yang dikatakan oleh Bill Gates pada video di channel YouTube TED yang berjudul The Next Outbreak, We Are Not Ready. Oke, kita langsung saja ke videonya. Check this out. When I was a kid, the disaster we worried about most was a nuclear war. That's why we had a barrel like this down in our basement, filled with cans of food and water. When the nuclear attack came, we were supposed to go downstairs, hunker down, and eat out of that barrel. Jadi, ketika beliau masih kecil, bencana yang paling dikhawatirkan adalah perang nuklir. Itu sebabnya mereka punya tong seperti itu untuk melindungi mereka dan bertahan hidup. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. Hari ini, resiko terbesar bencana global tidak terlihat seperti ini. Jika ada yang membunuh lebih dari 10 juta orang dalam beberapa dekade mendatang, ya kemungkinan besar itu adalah virus yang sangat menular daripada perang. Bukan rudal, tapi mikroba. Now, part of the reason for this is that we have invested a huge amount in nuclear deterrence. But we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. We're not ready for the next epidemic. Sekarang kami menginvestasikan sejumlah besar kepada pencegah nuklir dan sedikit investasi dalam sistem penghentian dan epidemi. Kami belum siap untuk epidemi berikutnya. Let's look at Ebola. I'm sure all of you read about it in the newspaper. Lots of tough challenges. I followed it carefully through the case analysis tools we use to track polio eradication. And as you look at what went on, the problem wasn't that there was a system that didn't work well enough. The problem was that we didn't have a system at all. In fact, there are some pretty obvious key missing pieces. We didn't have a group of epidemiologists ready to go who would have gone, seen what the disease was, see how far it had spread. Ebola tersebar dalam koran dan banyak tantangan berat. Saya mengikutinya dengan hati-hati melalui alat analisis kasus yang kami gunakan untuk melacak pemberantasan polio. Terjadi masalah, dan masalahnya bukan tidak bekerja cukup baik, tetapi kami tidak memiliki sistem sama sekali. Nah, faktanya, kami tidak memiliki sekelompok ahli epidemiologi yang siap untuk pergi lalu melihat apa penyakit itu dan melihat seberapa jauh penyebarannya. The case reports came in on paper. It was very delayed before they were put online, and they were extremely inaccurate. We didn't have a medical team ready to go. We didn't have a way of preparing people. Laporan kasus muncul. Saya terlambat dan mereka tidak akurat. Kami tidak memiliki tim medis yang siap berangkat. Kami tidak punya cara untuk mempersiapkan orang. Now, Medicine Sans Frontières did a great job orchestrating volunteers, but even so, we were far slower than we should have been getting the thousands of workers into these countries. And a large epidemic would require us to have hundreds of thousands of workers. There was no one there to look at treatment approaches, no one to look at the diagnostics, no one to figure out what tools should be used. As an example, we could have taken the blood of survivors, processed it, and put that plasma back in people to protect them.
but that was never tried. So there was a lot that was missing, and these things are really a global failure. Sekarang, Medicine Sans Frontieres melakukan pekerjaan yang hebat dalam mengatur sukarelawan. Tapi, meski begitu, kami jauh lebih lambat dari yang seharusnya kami masukkan ribuan pekerja ke negara-negara ini. Dan epidemi besar mengharuskan kita memiliki ratusan ribu pekerja. Tidak ada seorang pun di sana yang melihat pendekatan pengobatan. Tidak ada yang melihat diagnostik, tidak ada yang tahu alat apa yang harus digunakan. Sebagai contoh, kita bisa mengambil darah orang yang selamat, memprosesnya, dan mengembalikan plasma itu dan orang-orang untuk melindungi mereka. Tapi itu tidak pernah dicoba. Jadi ada banyak hal yang hilang dan hal ini benar-benar merupakan kegagalan global. The WHO is funded to monitor epidemics, but not to do these things I talked about. Now in the movies, it's quite different. There's a group of handsome epidemiologists ready to go. They move in, they save the day, but that's just pure Hollywood. The failure to prepare could allow the next epidemic to be dramatically more devastating than Ebola. Let's look at the progression of Ebola over this year. About 10,000 people died, and nearly all were in the 3 West African countries. Yang didanai untuk memantau epidemi, tetapi tidak untuk melakukan hal-hal yang saya bicarakan. Sekarang, di film-film itu sangat berbeda. Ada sekelompok ahli epidemiologi tampan yang siap pergi. Mereka pindah, mereka menyelamatkan hari, tapi itu hanya Hollywood Anda. Kegagalan untuk mempersiapkan diri dapat membuat epidemi berikutnya secara dramatis lebih menghancurkan daripada Ebola. Mari kita lihat perkembangan Ebola tahun ini. Sekitar 1.000 orang meninggal, dan hampir semuanya berada di 3 negara Afrika Barat. There's 3 reasons why it didn't spread more. The first is there was a lot of heroic work by the health workers. They found the people and they prevented more infections. The second is the nature of the virus. Ebola does not spread through the air. And by the time you're contagious, most people are so sick that they're bedridden. Third, it didn't get into many urban areas, and that was just luck. Lalu ada 3 alasan mengapa tidak menyebar lebih banyak. Yang pertama adalah banyaknya pekerjaan heroik yang dilakukan oleh petugas kesehatan. Lalu mereka menemukan orang-orang itu dan mencegah lebih banyak infeksi. Lalu kedua adalah sifat virus Ebola tidak menyebar melalui udara. Dan pada saat Anda menular, kebanyakan orang sangat sakit sehingga terbaring di tempat tidur. Lalu yang ketiga, tidak masuk ke banyak daerah perkotaan. Dan itu hanya keberuntungan saja. If it gotten into a lot more urban areas, the case numbers would have been much larger. So next time we might not be so lucky. You can have a virus where people feel well enough while they're infectious that they get on a plane or they go to a market. The source of the virus could be a natural epidemic like Ebola, or it could be bioterrorism. And so there are things that would literally make things 1,000 times worse. In fact, let's look at a model of a virus spread through the air like the Spanish flu back in 1918. So here's what would happen. It would spread throughout the world very, very quickly. And you can see there's over 30 million people die from that epidemic. Jika masuk ke lebih banyak daerah perkotaan, jumlah kasusnya akan jauh lebih besar. Jadi lain kali kita mungkin tidak seberuntung itu. Anda bisa terkena virus di mana orang merasa cukup sehat saat mereka tertular, sehingga mereka naik pesawat atau pergi ke pasar. Sumber virus bisa dari epidemi alami seperti Ebola, atau bisa juga bioterorisme. Dan hal-hal yang benar-benar membuat segalanya 1.000 kali lebih buruk. Faktanya, mari kita lihat model virus yang menyebar melalui udara seperti flu Spanyol pada tahun 1918. Jadi inilah yang akan terjadi. Virus akan menyebar ke seluruh dunia
dengan sangat-sangat cepat, dan Anda dapat melihat lebih dari 30 juta orang meninggal karena epidemi itu. Jadi ini masalah serius. Oke guys, sampai di sini aja video kali ini. Jika kalian ada pertanyaan, tinggal klik aja langsung di comment section, oke? Jangan lupa like, comment, and subscribe, okay? Thank you very much. See you next video. Bye bye. Peace.